Так, настоятельно просим. Проходим на испытание. Можете посунуть себе там тут и красиво. Тут есть место. Да есть. Шановне господарство, шановні білоруси, добрий день, сябри, колеги, білоруси Білостока. Ми сьогодні дуже раді вас тут вітати і бачити, бо у нас вельми важний і приємний момент. Нас завітала Світлана Тихановська, господарня Світлана Тихановська. Вітаємо. Зустріча для нас усіх, для така, я так сподіваюся, буде конструктивна, щира. Тому запрошую, я заохочую задавати питання, виказуватися. Ось, бо господарня Світлана приїхала, щоб познайомитися, почути нас, довідатися, щоб ми могли супрацовничать разом, Білосток, Варшава, офіс і наша діаспора. Це все. І з такої розмови можемо почати нашу супрацю, коли буде, і щоб ми висвітлили, чим ми можемо бути один одному корисним. Бо, перш за все, я хочу сказати, що у нас одна мета, одна місія. Это вольная, демократичная, свободная Беларусь. Тому порядок зустрічі такий, наступний. Я думаю, що привітальне слово і потім питання, перш за все, від вас, виказування. І сподіваюся, що все пройде добре. Без провокацій. Так, дякую великі. Надії, перш за все, я хочу подякувати ХАП «Новая земля» за то, что вы нас запросили, что запросили белорусов. И я ведаю, что у вас есть некоторые проблемы в вашем хабе. И я хочу, конечно, закликать всех белорусов, кто и тут, и остальных підтримати хаб, який завжди може з'являтися серцем білоруської діаспори. Я вельми вдячна за теплий прийом. Дякую за те, що ви знайшли час, усі прийшли. Ви кажете, що я прийшла познайомитися, я всіх бачила. Людей, звісно, і когось на Тупиці, когось тут при відкритті открытии скверу, да, сквер вольной Беларуси, с большими мы знакомые. И, конечно, каждый раз я отримливаю задоволение от встречи с вами. Я думаю, что многим здається, что Беларусь и Белосточина находятся в такой тени, у тени Варшавы, Вільні, наприклад. І тому сьогодні я вирішила приїхати особисто до вас, без політичних зустріч, щоб більш щільно порозмовляти, що вас хвилює, чим ми один одному можемо допомогти. І вже після цього ми разом з Пал Паличем ми приїдемо сюди з політичними зустрічами, щоб поспробувати посприяти вирішенню деяких проблем. Я хотіла б подякувати усім білорусам, які приймають уділ у різних ініціативах і організаціях. Я хочу сказати, що мені завжди в мою службу трапляють ваші імпрези, ваші акції. Я думаю, навіть що Інстаграм думає, що я з Білостоку. Може, це зв'язано з тим, що я на Тутаці була. Я рада бачити, звісно, вашу активність і дякую за ту незмірну кількість ініціатив, яка тут є. Це і «Нова земля», і Тутака, і «Мова на Нова», «Буслянка», Центр білоруської культури. Я тут годину тому зустрічалася з білоруськими ініціативами і вже більше розумію, як тут все
адбываецца. Я удзячна вам, што вы выйшлі на акцыю да Дня волі, арганізавалі у каардынацыі з усімі астатнімі дыяспарамі свету. І хтосьці прыехаў і ў Варшаву. Я думаю, што менавіта так і трэба рабіць акцыі, каб быць у синхроне одной дыяспоры з другой. Хочу сказать, что у нас в офисе есть команда, якая называется Outreach. Это отдел по знешних сувязях. И коли вы бачите, где мы разом з вами можем посупрацоўнічаць, можем нешта зрабіць супольна, ці я могу асабіста падтрымаць нейкую ініцыятыву, то дайце, калі ласка, ведаць, я заўжды з задавальненнем гэта зраблю. Сярод іншага, мы як офіс можем даваць патранаж, як, например, на фестывалі Тутака, каб узмацніць вашу ініцыятыву, прыцягнуць увагу да таго ці іншага праекту, ці, напрыклад, звязаць вас з суполкамі іншых краін, каб вы маглі ўжо напрамую супрацоўнічаць. Напрыклад, як прыклад, калі у вас ёсць ужо гатовыя выставы, мы сёння пра гэта гаварылі, то мы можам павазіць іх па свеце, ці была сёння прапанова у Еўрапарламенце зрабіць выставу менавіта з хабу «Новая земля». І я разумею, што ёсць, канешне, шмат невырашаных пытанняў. Я упэўнена, што сёння будзе шмат прапаноў. Можа, я думаю, што сярод якіх будзе і пытанне легалізацыі, што доўга выдаюць дакументы. Я просто хочу падкрэсліць, што я неимоверно удзячна ўладам Польшчы за тое, што ўсе гэтыя гады яны падтрымліваюць беларусаў з пункту гледжання і дакументаў, ідуць нам насустрач, тое, што пазняволеных прымаюць, насамрэч ніхто нікому нічога не павінен. Тое, што Польша для нас робіць, гэта, конечно, неацэніма. Нема такого, што яны спецыяльна, штучна блакуюць выдачу дакументаў. Ёсць працэдуры. Я хочу адзначыць, што насамрэч проста пасля 2020 года сітуацыя была вельмі вострая, і тое, што дакументы выдавалі там на працягу паўгода, гэта было скорей выключэнне. Бо да 2020 года людзі таксама чакалі дакументаў вельмі доўга. Таму я, конечно, мы, беларусы, так цярпялівыя, нам не прывыкаць. Але, конечно, калі ўжо ёсць там экстрэнныя кейсы, то, конечно, я думаю, што можна у асабістых кейсах можна папрацаваць напрамую з мясцовымі ўжондамі. І тут вы больш, конечно, арыентуецеся, і калі бы нам дапамаглі там з саветамі, ці сабралі там нейкія там вострыя кейсы у асобны кейс, да, каб мы маглі папрацаваць, то я была, конечно, вельмі удзячная. Хочу сказать, что неўзабаве у нас у Варшаве з'явіцца офіс, і ён у адрозненні ад Вільні стане месцам адкрытым для ўсіх ініцыятыў, то бок можна будзе у рамках офіса праводзіць нейкія ваши акцыі. То бок мы яшчэ паглядзім, як гэта можна будзе выканаць, але я хочу, каб офіс больш стаў такім агульным для ўсіх беларусаў. Я не ведаю, калі мы пачнем працу, але я спадзяюся, што вось-вось, і, конечно, я шчыра запрашаю вас усіх у госці. Летом, конечно, ўжо традыцыйна я планую прыехаць на Тутаку, куды вас шчыра запрашаю. Я усе куплю квіток. І я разумею, што можна нехта абурацца, што гэтым разам уваход будзе платны, але ж мы разумеем, што ініцыятывы неяк самі сябе павінны падтрымліваць. Таму давайте нават калі вы так думаеце, то публічна не хаяць тут такое, што вось такое рашэнне было прынятае, і гэта такое цудоўнае месца, дзе людзі могуць і адпачыць, пабачыць адно аднаго, і шкляначку выпіць, і таксама папрысутнічаць на палітычных размовах. І, конечно, я заклікаю падтрымліваць тых, каму яшчэ горш за вас, падтрымліваць палітвязняў. Многія з вас, я думаю, што самі прайшлі праз рэпрэсіі, ведаеце, што гэта такое, калі аказваешся ў выгнанні
без всілякої підтримки, і тільки ось ваша допомога один одному може психологічно просто вирухувати чоловіка. І я ще раз дякую за ваші акції. У вас стільки шмат насамрэч ініціатив і акцій, яких нема у інших городах Польщі. Наприклад, я чула, що в цю п'ятницю буде мероприємство у підтримку Анджея Почобута. Дякую велике, це видатна ініціатива. І так само прошу вас долучатися до акції Чорнобильського шляху, який так само буде всесвітньо, я б сказала, бо у кожній країні, де є білоруси, амаль кожної такі акції будуть проводитися. І, звісно, я готую вас прийняти уділ проголосувати у виборах у Координаційну раду з усім. Ось, тому що ми не тільки повинні говорити про демократію, а й вчитися і брати на себе відповідальність. Ось, я думаю, що тут я скончу, бо я впевнена, що буде шмат інших питань. І дякую ще раз, що прийшли. Я вельми вдячна і вельми рада вас усіх бачити. Добрый день. У меня такое питание на конт выборов у Координаційної ради. Коли у Беларусі проходять так звані вибори, ви закликаєте людей прийти і проголосувати супротив усіх. На виборах у Координаційну раду такої можливості чомусь немає. Я б хотів прийняти уділ у виборах у Координаційну раду. З певних причин я хотів проголосувати супротив усіх. Але такої можливості мені не предоставляється. Питання таке, коли буде така можливість на виборах у Координаційну раду? Дякую велике. У мене питання, а ви з такою пропоною виступали? Ви досилали який запит? Бо я не займаюся, ви повинні розуміти, що я не займаюся виборами в Координаційну раду, що там є виборча комісія, я ніяким чином не впливаю на те, що там відбувається. Просто коли є такий запит, то я думаю, там є механізми, зворотна совість, щоб ви з таким питанням звернулися, я впевнена, що вам повинні дати відказ. Я звертався з таким питанням на попередніх виборах, письмово, в сенсі електронної пошти, і приходська мені відказала, що такої опції немає. На гэтым все. І гэтай опції немає і на гэтых виборах. Тому питання, коли гэтая опція з'явиться? Гэта не питание до мяне, что я могу зрабіць. Гэта я накірую запит до спікера Координаційної ради спадара Булхана, каб спытаць, чаму такой опції нема, а може яна і з'явіцца. Я не ведаю, я ведаю, што вы ўжо 9 фракцый, можа над гэтым пытаннем таксама падумалі і у выбарчай камісіі таксама спытаюць. Тое, што я магу вам абяцаць. Добра? Я просто... 8 травня до нас сюди приїде Павел Латушка і Артем Брухан. Якраз менавіта з питаннями я не хочу Координаційної ради, виборів, перспективи, обміркувати ситуацію, що... Брухан же Они же одни со список. Это такое... Це буде агітація. А что вас задовольнило? Виборча комісія? Приехала? Где выборчая комиссия, где дебаты какие-то нормальные, где встречи, где организация в огуле этих выборов, тому за кілька годов уже третє скликання буде організовуватися. 22-го, ні, з 20-го там було так. З 22-го года. Чому юридичної особи немає? Чому, коли я хочу, наприклад, удельничати, я живу в країні Єврозв'язу, я хочу, коли буду ставити підпис, так, поставити галочку, що даю дозвол опрацовки і заховання моїх датів. Але немає юридичної особи. Хто буде заховувати? Бухан? Завтра він поїде як Мільникова до хати. Ні, ви ж розумієте, що система, Молодці. коли вас хвалюють такі питання, то можна їх задати, бо я так само не всі деталі можу відати. Нет, это не Вы же разумеете, что выборы – это целая система разных организаций. Так, у нас Павел Вібер, який займається технічним боком виборів. Так?
Ён чалавек, якому беларусы давяраюць. А чым ён адказвае? Толькі сваім, Як і ўсе мы гаспадарства, мы беларусы без краіны. У нас няма ніякай улады, у нас ёсць толькі адказнасць. Не маючы, дзякуй, я скажу. У нас вельмі маленькія магчымасці ў гэтым свеце, вельмі маленькія. Мы выціскаем усё, што можна з таго, што маем. Поверьте мне, розныя дэмакратычныя рухі прыходзяць да нас, каб вучыцца, бо мы дасягнулі такога, чаго не дасягнула, можа, ніводная апазіцыйная структура ў свеце. Мы збудавалі інстытуты. Мы як-ніяк мы праводзім гэтыя выбары, каб вучыцца. Я разумею і скептыцызм. Зрабіце лепш. Гаспадарства. Гэта робіцца нашымі ж рукамі. Калі у вас ёсць лепшыя мазгі, калі у вас ёсць лепшыя рукі, лепшае разуменне, калі ласка, кожны можа нешта зрабіць. Ідзіце падавайце заявку, вы можете таксама быць, напрыклад, у выбарчай камісіі і ўносіць свае прапановы. Так. Ну, а чому ми не будуємо подмурок, чому ми не будуємо такі інститути, які будуть устоювані, коли, наприклад, ви сиділи в страці, а пойдете на пенсію, то офіс Світлани Тихановської, ну, по сутності, перестане існувати, без вас. Наприклад, НАУ без Павла Латушки так само можна сказати, перестане існувати. Ми будуємо такі інститути, які, ну, у подмурку нема ні юрасу, нема ні документів, ніяких установ, нічого. Тільки, ну, телеграм-канал, інстаграм-сторонка, фейсбук-сторонка, ну і ютуб. А що ви маєте на увазі нема юрасов? Що ви хочете? Ну, назовите, коли ласка, юрасобу, яка відказує за корупційну. Ну, окромя Ёсць. Я думаю, что есть у секретариата, может, отказаться, если ты была услуга. Віце-спікер. Я бачу, що зараз іде голосування у Конституційній Раді про створення, ну, якби проект. Ну, які готи ви? Ні, я зараз відбулося. Типу, що буде реєстрація юрособи зараз. Ну, чому ви не зроблено? Вы ведаете, калі дэмакратычныя структуры канцэнтраваліся толькі на Конституційнай Радзе, ці толькі на выбарах, да, то все давно было б зроблено. Я ще раз вам А на чому мішені? Денис, давайте робити добре. Питання отказ. Не, ну просто ви ж розумієте, у нас питання без... Добрих справ. У нас адвокатування Добрих білорусів справ за не межою. буде. У нас легалізаційне питання, у нас діаспори, у нас проблеми по легалізації у кожній країні. Це ж не тільки Польща, це не тільки Белосток. У кожній країні, де є білоруси, постає шмат питання. Ну, я свої питання по легалізації вирішаю сам. Прави, наприклад, я не мог отримати А город. вы сам, то бок без адвокации вы сами... Без адвокации. Конечно, Вот. а Я я... добился того, Так. как мне приняли ну, заяву, Так. что я не находился там в Так. розшуку, так? Але консулят где-то Белостоцкий, он мне отказывал Так. по моих правах, что они правда існують, так? Так. То мне праз год я добился того, что приняли заяву, так? Скасовали попереднюю, и без этой справки с консулятом мне зробили заменили. Ось я б на вашем месте, вашим поспіхом поділилася б з іншими Я людьми, поделился. яких так само такі Некалькі проблеми. чоловік зробили так само, я їх возив за Добре, ручку. у вас несколько чоловік, а таких півмільйона. Великое дело. Ну, коли я не буду робитися самостійним, коли їх, ну, казати, що ви самостійні, люди, ви повинні, коли їм розказувати, як це робити, За руку в аудиторию. то це Ну може лучше буде. Взрослые А коли, люди. ну, Коли Получилось ви набуваєте сделать. досвід, Бояться легалізатори, які за гроші тільки допомагають, і ніякої відказності не мають. Навіть договор не підписують, так? Ну, то це така уставна справа. Ні, так коли у вас є досвід, просто поділіться. Ми першопроходці у многих питаннях. Ми На першопроходці. сайтах ужонку все написано на українській мові. Ну, на білоруській ще немає, можна підключитися. Але на русській, на українській мовах все розписано докладно, які документи, як заповняти. Так? Але ніхто не хоче читати. Лепі пойти заплатити 50 євро і... Я з вами І згодна. відказність перекласти. Я з вами згодна. А потім ходити до вас і жалуватися, що нам довго розглядають документи, що нас скажуть. Добре, так, наступне питання. Була там рука перша, потім ви, потім ви. Давайте.
У меня такое питание. В Координационную раду выбираются люди. И они баллотуются, так? На выборы. На якій підставі, откуль ці люди? Як вони прийшли до Координаційної ради? Я бачила на телеграм-каналі, що там іде, наприклад, Луцкіна Ксенія Владимировна. І вона так само. Я з нею сиділа у колонії в Гомелі. Я, мать, 5 років просиділа в тюрмі. Я здесь сидела, и она мне 4 рази, 2 рази в оперу, 2 рази начальника отряда сдавала. Она сдавала политичные, закладывала. И не только политичные, а и белых, которые ходили без бирок. И она йде в раду. На якій підставі люди туди ходять? Які там люди? Чи можна їм довіряти? От скажіть, на якій підставі, откуль ці люди беруться в раду? Откуль вони беруться? Сегодня за нее, как люди голосовали, за тую, которая за пирами родила, которая пришла до Перу, пленшила и сказала, давайте буду робить еще, говорите, что буду ползти, а не буду робить, как выбраться мне с Гомеля, с колонии. Да, там стеквались, я прошла 5 годов. Я женщина, которая, в годах уже, мне КГБ ломала, я не стала на колени. А она молодая, пошла супрацовничать, и зараз я найду вашу раду. Так откуда они берут такие люди? Кто там еще? Может, я у них не ведаю. Я в огуле не ведаю списка, а не про ее бачила. От какой подставы, откуда они берутся? Откуда Луцкина берется? Где проверяются те люди, которые пришли. Эти люди не пойдут голосовать, они доверяют. Так, они доверяют. А потом, они проголосуют, я на их прийде здасть, а тут КГБ на каждом шагу ходит. Вот скажите, я на подставе люди выбираются, откуда вот это берется, это еще? Галина, дякую велике. Насамрэч, Молодчина. Дякую, Вільте. Юра, не треба коментувати. Я говорю то, что есть, а что я пройшла. да, дякую велике. Я хочу... Там, то и этого не зрозумеє. Мне 14 месяцев у одиночки ломало КГБ, я доведаю все. Галина, дякую велике. Ніхто людей не назначає на вибори Координаційної ради. Люди об'єднуються, роблять фракцію. Це можуть бути любий білорус. Це саме жадання. І ті люди, які не йдуть в Координаційну раду, вони можуть голосувати. Ви не довіряєте одному чоловіку, ви просто не голосуєте за цю фракцію чи за цього чоловіка. Може вам ніхто другий подобається, ніхто іншому ви довіряєте, і тоді ви голосуєте за іншого. Це і є демократичні процеси. Я розумію, що це демократичні процеси, а ніяк люди не ведають, не всі ведають. Я, например, не нашей веду. Ниве, там мне публиковали бои, я не боюсь. У меня есть святки, в которые люди сидят, которых я сдала, люди получили 15 суток ШИЗО. Они по 10 суток ШИЗО получили за наши политичные. Есть, которые вышли, которые чули, как она сдавала людей. И они не ведают, в Огуле, они не могут. Которые вышли там все, у Беларуси зараз с окончанием термина, они там находятся. Они не могут ничего сказать. Откуда вот такие люди идут? Вот сегодня этот человек проголосует за Луцкину, и она ему сподобалась. А она пойти его сдасть. Ну, має Вот право. треба трохи фильтровать людей, господа не, министры, Галина. вокруг вас, которые збираються там идти, как бы нам керовать. Треба трохи фильтровать, бо там, як поглядиш, нема де плюнуть. Молодчина. Так, я розумію, що, звісно, хтось комусь може не подобатися. І нельзя людей відфільтровувати. Ми так само повинні розуміти, що я лічу, що кожен чоловік, який йде зараз в Координаційну раду, це самозабойця. Бо він одразу становиться екстремістом-терористом, його майомість конфіскують, його родні у Білорусі знаходяться так само під репресіями. Тобто, я думаю, що кожен, хто вилучається, ми повинні хоча б морально його підтримати. Я не кажу про чоловіка. Это не залежить від того, кому сподобається, кому ні. Я там 15 років працювала на БТ. І потім вона сиділа, вийшла так і у першому 8 августа 24 года я в першій команді, я там опухоль головного мозга, и диагнозом уже люди давно подохли, она еще живее, бравачка. Я говорю то, что есть. И она вышла, ее освободили, ее скасовали все эти артикулы политические, мне не скасовали, мне еще 14 годов осталось сидеть, так? Мне ничего не скасовали.
скасували, її скасували тыя. І зараз, і потім вона там побула на Білорусі, і зараз вона виїхала, вона знаходиться у Германії, йде в Координаційну раду. Ну як так можна, скажіть? А я, наприклад, не ведаю, ввогуле, як таки можна довіряти? Вона підставить людей. Ну як так можна? От ці люди, от спадай мені, Світлана, треба трохи фільтрувати людей, які там знаходяться на самій справі. Бо я говорю, ось про этого человека, ну... Ну, Галина, что я могу вам пропоновать? У нас есть незалежные СМИ. Это не то, что нам не сподобается, мне кто-то мужики сподобаются, мне бабы не сподобаются. У нас просто есть незалежные СМИ, когда вам есть что сказать. Ну, это так само, ну, такая... Да интернет есть, пожалуйста. Белпол. И что Белпол? Ну, пускай, да, пускай расследуют. Галине написать тут из Беларуси. Не, а что Белпол? Белпол не Может занимается. всех посадить, кто туда идет на детектор? А Бейпол сколько раз он не отставлял людей? Это может расследовать. У нас нема таких ресурсов, как людей, кожного человека отправлять на детектор. Як чоловік, Бейпол не сдавал людей. я хотіла б адказаць, як чалавек, які ў Беларусі удзельнічаў у выбарах як кандыдат, і ў Беларусі нікога не фільтравалі, ёсць закон, і вы можете пайсці на выбары, і людзі выбіраюць, галасаваць за вас або не галасаваць. Все, што ў гэтым працуе, у нармальнай сітуацыі, гэта рэпутацыя, і калі вы, допустим, ведаеце пра чалавека, што ён не з'яўляецца годным чалавекам, не варты таго, не варты даверу, раскажыце пра гэта, ёсць мноства блогераў незалежных СМІ. СМІ можа быць часам цяжка, без доказаў публікаваць нейкую інфармацыю, але калі, допустим, будуць яшчэ некалькі чалавек, якія пацвердзяць гэту інфармацыю, што там тэж война, дарослыя і так далей, гэта можа быць публікавана. А з невядомымі блогерамі можа быць яшчэ прасцей. Калі гэта пытанне важнае для вас, вы можете расказаць, падзяліцца гэтай інфармацыяй з іншымі беларусамі, і беларусы будуць рашаць, хочаце вы галасаваць за гэтага чалавека ці не хочаце. Спадарня Святлана не з'яўляецца, напэўна, камісарам, які можа фільтраваць людзей у координаційную раду. Гэта дэмакратычны працэс, і кожны мае права выбару. Нават у Беларусі не забаранялі выбірацца формально хотя бы удельничать в выборах только тому, что люди... Это анекдот можете рассказывать про белорусские выборы, кому хотите. Я с 10-го года на выборах. Ну, я так само. Вы повинны ведать. Я не занимаюсь все ведаю выборы. И вы можете ведать. Я была там сама Девчата, давайте так. Теперь я не была. Девчата, вы вопросы задаете или между собой? Да пойдите на улицу, там посмотрите. Опубликовать не об этой Чиневской, ну что, долго что ли? Тихо. Ну как это, слушай, это же обвинение в смысле, это же непростое. Говорили, ось останні такі випадки з Мельниковою, з Котовим, ну, то бок такі були ситуації, які кидали тінь на демократичний рух. Розуміло, що там подробязності ніяких я не услышу, але вогуле які оргвиводи зроблені, ніяк серйозний підход до безпеки, до безпеки, по першу чергу, ось таких структур, що-нибудь робиться на этот фонд? Господарство, я уверена, что кожная организация дбає про свою безпеку. І кожна організація сама бере на себе відповідальність за те, хто її працює. Ми повинні пам'ятати завжди, що ми мішені цього режиму. Ми не ведаємо, що здарилося з Мельниковою, ми не ведаємо, що здарилося з Котовим, і тому покуль не буде зрозуміло, сьогодні люди живі, що з ними відбулося. Я не хочу про це думати, це так само може бути варіантом. І я не думаю, що гэта кинуло нейкую тень на беларускія дэмакратычныя сілы, бо тут працуе рэжым, працуе КГБ. І на кожнага з вас могуць націснуць у пэўны момант, знайсці вашыя слабыя кропкі, і можа адбыцца все, што загодна. Наколькі моцны чалавек, ніхто не адкажа. Я не ведаю, дзе Анжэліка, я не пэўнена, што ўсе гэтыя відэа, якія зараз зліваюцца, што гэта праўда. Так? І
люди павінны самі перш за ўсё дбаць пра сваю бяспеку, не разумець, што на вас вядзецца паляванне, калі вы занадта актыўны. І таму у кожнай арганізацыі у нас мы не можам забяспечыць кожнаму пэўныя інструменты бяспекі. Напрыклад, у нас, як у офіса, господи, помогли, за 5 год не з'явилася ніякая інфармація, бо у нас вельмі високий порог уваходу. У інших організаціях може бути менший узровень, бо я розумію, що може не так критично ставиться. І тому, але ж тут такі вельми частні кейси, і ви ведаєте, за 5 год, так вельми цинічно казати тільки 2 кейси, да, але ж як ёсць, так ёсць. Тому что люди разумеют наступства, и, конечно, я бы не хотела мусолить эту тему, не ведаючи, где знаходиться. Такого масштаба только 2, меньше. У нас у Белостоку. А может, есть кейсы, про которые мы не ведаем просто, меньше значные люди. А Войцеховский что сбежал? І друге питання на фонд мовне питання. Ви, напевно, ведаєте, що ось на этой зустрічі з Олесем было питання остро, яке породило дискусію на фонд мови. Як ви ставитеся на фонд книжок на білоруській мові, на фонд того, вот эта спрэчка паміж рускай і беларускай мовай при выданні кніжак, і шырэнне. Я ўпэўненая, што каб захаваць беларушчыну, захаваць Беларусь, нам трэба як мага больш быць беларусамі самімі. Я не думаю, што трэба патрабаваць ад людзей размаўляць на беларускай мове, трэба вельмі мякка навучыць іх любіць родную мову. Праз кніжкі, праз тое, што мы з вами размаўляем на беларускай мове. Я ж таксама пераходжу на расейскую, але ўсё больш і больш у штодзённай працы я карыстаюся беларускай мовай. То пад прымусам нічога не адбудзецца. Але праз распаўсюджванне, праз не ведаю, медыі, вось новыя блогеры з'яўляюцца, якія толькі на беларускай мове размаўляюць. Князёраў зрабіў вялікі ўнёсак. То бок, а гэта ж залежыць ад самого чалавека, ці глядзець рускамоўны контент, ці глядзець беларускамоўны, ці чытаць рускую кнігу, ці беларускую. Тут ужо не навяжаш. То бок, гэта самасвядомасць, але, конечно, ўпэўненая, што мы павінны не толькі захаваць, але ўзмацніць усё беларускае, і што у вольнай Беларусі, я думаю, што праз паколение полторы белорусская мова вернется, у наших бюджетов будем размовлять только на белорусской мове. Але я еще раз хочу подкреслить, что это обовязок и решение каждого человека. Если вы лишите, что это важно для вас, что это важно для Беларуси, то вы просто будете это робить, будете користаться мовой. Здравствуйте, дорогие, Слава Георгиевна. Вот. Ну, мы с вами как бы знакомы, но все равно хочу представиться. Я Роман Алексей, бывший политзаключенный из Гомеля. Сергей, ваш супруг, мой друг, скажем так, очень хороший. Вот. И перед отъездом хочу выразить вам свое почтение, глубочайшее уважение, вот, безграничное. Ну, и хочу передать слова поддержки, слова одобрения от наших гомельчан. Когда я уезжал, у меня знакомые, там очень многие такие влиятельные люди, офицеры, бывшие запаса, даже сотрудники милиции передавали, даже вот мне в отделе, в этом самом паспортном отделе, да, передавали вам поклон, приветы передавали, что сказать, держится. Вот, потому что вас все уважают. И даже больше скажу, в колонии некоторые сотрудники мне говорили, мы его сами ненавидим. Лукашенко, они же западная, там, Беларусь, глубокая зона особого режима. Вот, и хочу сказать, что спасибо вам, конечно, огромное. Вы делаете, там, может, не видно открытую так, но вы делаете огромнейшую работу. Это не отнять. Вот, и вы, что там кто-то вас оскорбляет, что-то там обзывает, простите меня, конечно, что это самое Редвош, что Светлана Тихановская, из президента, из Лукашенко какой президент? Плуг конченый. Вот, и это самое, все мы с чего-то начинали, правильно? Я, слава Богу, с вашей помощью, с помощью ребят, с вашей командой уже очутился в Польше, потому что мне там тоже уже новое уголовное дело возбуждали, готовили меня посадить. Вот, и
я свою, слава богу, нишу нашел здесь, хоть я и инвалид. Конечно, мне хотелось бы уточнить что-нибудь такое по инвалидностям, по пенсионерам. Понимаете, потому что я живу, ну, как бы у меня поддержки так нету, сам кручусь, выкручиваюсь, работаю. Вот сегодня сработаю, ну, человеку дом делаю, как бы уже еще с августа месяца. Ну, один сам делаю. Ну, вот. И хотелось бы знать, может, там какая-то, понимаете, у меня в любой момент, ну, у меня очень сложная операция была, у меня онкология была. Вот, и меня лишили в Беларуси группы, ну и, как мне мой врач сказал, говорит, это политически мотивированное решение. Вот, ну, потому что мне по моей группе, там, по моей операции не имели права. И мне здесь врачи, я когда проходил комиссию в Варшаве, он посмотрел, говорит, тебе сразу же дадут. Говорит, они не имели права, тебе сразу же дадут здесь большую группу. Но мне, если честно, некогда сейчас вот по врачам ходить, потому что надо работать. Ну, я понимаю, что если я не поработаю там, неделю или две, еще будет там квартиру платить. Вот. И, понимаете, ну, я хочу организовать свою маленькую, что такое, фундацию, там, организацию. Вот, и у меня есть возможность дом, и вот моего хозяина, квартира хозяина, у него тоже во дворе дом. Вот, и он говорит, пожалуйста, приезжайте, здесь в одном доме 10 человек можно там поселиться. Спасибо Второй большое. дом, Слава Георгиевна, второй дом, там все 50 человек. Помощь ваша нужна. Питання. Вот нужна ваша помощь. И по инвалидностям, там, чтобы по пенсионерам, чтобы поддержка какая-то, хоть маленькая, чтобы какая-то была. Я вот готов организовать сам предприятие, у меня уже есть и план, все это самое, мне люди помогли, как бы там, все подписали. Вот, но и я бы уже какой-то там, и отчислял бы свою, на хаб бы уже мог отчислять. У меня зарплата сейчас, слава богу, сейчас со мной рассчитаются за дом, ну там очень. Так-то хозяину дали, ну, которому я делаю, человеку, за дом 1 миллион, с него запросили. Мне он там немножко меньше, я готов на хаб. Не обманет? Не, он Хорошо. очень порядочный. Алексей, садитесь. Простите. Значит, смотрите, прежде всего, я вам очень благодарна за слова поддержки. Я вас обожаю. Вы мой президент. Да. Хаец меня тоже любят и особо громко, и просто не все, наверное, до конца понимают, в чем заключается моя работа, и чем и я жертвую, и как много я времени на это трачу. Да, вы мать-героиня, Поэтому, женщина-героиня. да, ну уже такими не надо эпитетами, но я на самом деле Так, посвящаю все свое время белорусам. Я понимаю, что многие недовольны, и легче хаять, и легче критиковать, чем взять и сделать Тогда, самому. да. Поэтому для меня каждое слово поддержки особенно важно. Я очень вам за это благодарна. Как я люблю белорусов и все еще не потеряла веру, и я благодарна поддержке себе. Следующий вопрос. Я помню наш разговор с вами на личных разговорах. Мы тогда вам посоветовали организовать сбор в Росоре. Потому что я помню, что у вас были инструменты. Вы начали или не начали процесс? Я начали, там 150 злотых только собрали и все. Ага, люди не поддержали. Ну, понимаете, как я неизвестный, как бы такие, тут появился, тут, можно сказать, вылез. Дайте мне, вот я, дайте, помогите, меня там поддержите. Сам выкручиваюсь. Ну, вот у меня на данный момент вообще там... Так, ну 300 давайте, злотых да, осталось. вы найдите все-таки возможность закончить медицинское обследование, чтобы здесь гарантированно уже вам было какое-то обеспечение. По поводу пенсии, я уверена, что вы знаете, какая работа ведется. Павел Павлович приедет, расскажет. Мы постоянно этот вопрос курируем. Крайне сложный вопрос, и у нас есть представитель по социальным вопросам Ольга Зазулинская, и Павел Павлович очень активно работает. Пока хвастаться нечем. Мы должны понимать, что ситуация не тривиальная. Белорусских пенсионеров в Польше и так нам по многим вопросам идут навстречу. Мы его этот вопрос без внимания не оставляем. Я знаю, что есть инициативы помощи именно пенсионерам. Я не помню перечень помощи, которую оказывают, но я уверена, что если вы обратитесь в Вольные, наверное, да? Или Центр белорусской солидарности. Давайте мы передадим вам информацию потом, куда обратиться, кто подскажет, где можно информационную, может быть, материальную помощь, там какая-то медицинская, потому что я знаю, что есть инициативы, в том числе и американские, которые занимаются страховками именно для пенсионеров, белорусских пенсионеров бесплатные. То есть над этим работаем. Пока ну вот сложно с этим реально. Вот такая вот, да. Ну, мне бы помощь открыть фундацию. Ну, я имею в виду и дом, вот я же вам показывал дом.
что это самое, стоит дом здесь, его сброшенный, никому не нужный. Я уже разговаривал с хозяином, ну, эти же частные дома. Его можно сделать, представляете, там можно 50 семей в этот дом ваш спор заселить. еще идет? Нет, не идет. Уже закон? Давно. Не собрали? Да. Ничего не собрали. Ну, Да я сам выкручиваюсь, я сам все инструменты Я покупаю. понимаю. Я помню наш разговор, что вы могли бы со своей инициативой еще обеспечить несколько рабочих мест. Да. И жилье есть там. У меня вот сейчас, вот на данный момент, вот я один работаю, у меня 2 квартиры, еще и дом висит. Тут люди ждут, когда я закончу и перейду на другое. Вон, смотрите, вон, не, ну серьезно, почему нет? Вот же есть живая деятельность. Состоите ж в чатах тут во всех. Вы известный человек здесь. Было питання чи що? Ні, я хочу напомнити, що це є фонд польський, Państwowy Fundusz реабілітації особ неполносправних. А можно я попросить дверь открыть? Спасибо большое. Она не держится. Добре, зрозуміло. Є ще питання? Пусть мужчина вышиванки был. Коротко і по справі. Я сябр Белорусского народного фронта на рождении с 93 року. Это я вельми часто, было время, что я вельми часто размовлял з Зіновієм Станіславовичем Подняком, он має рацію, і я так само маю рацію. Ваш офіс давним-давно себя дискредитовал. А можно... І пробачте, коли ласка, за зараз то, що депутат Литовського Сойму за запрос зробив Евроструктуры, Европарламент, чтобы Европарламент организовал этот аудит вашего офиса. И когда всплывут все темные делишки, то это будет вообще чудовно. В чому питання? Ну, это питання стоит 4 скликания Коалиционной Рады. Кожное скликание горше, чем именно тое, якое было. Горше, не лепше, не более поспеховое, а более хужейшее. А я думаю, что Я в Коалиционную Раду голосовать не буду. Они все себя дискредитовали. А я ведаю, чему становится год, потому что вы там не удельничаете. А потому что там такие, как Мельникова, а Мельникову тянул Павел Павлович Латушка, а Латушка я не исключаю, что это человек, который подкированный КГБ, это именно Республики Беларусь, подконтрольный. Подконтролёван. Не, ну гроши пропадают, а мне вот зубы поставили. Мне обследование бесплатно сделали, провели. Ну а что, не так, что ли? Не так давно я был на встрече с одним политологом, или с одной политологом. И я хотел, наверное, побывав на ее встрече, поблагодарить и Координационную Раду, и Светлану за то, что вы даете нам огромный шанс вернуться в вольную Беларусь, чтобы ее построить. Я надеюсь, что Россия паднет режим Лукашенко, и у нас будет огромный шанс для того, чтобы построить быстро, обновить и построить вольную Беларусь. Поэтому огромное спасибо за это. А як же мудрый Путин? А еще мудрый Трамп есть. Светлана, добрый день. Добро пожаловать в Москву. У меня немножко рабочий вопрос, потому что еще ни один человек мне на него, к сожалению, конкретно не ответил.
Я хочу зачитать новость, и надеюсь, вы ответите. С 19 января 2026 года Испания разрешила гражданам Беларуси использовать просроченные паспорта для подачи документов в миграционные органы. Эта мера позволяет легализоваться, вливать ВНЖ и решать другие административные вопросы, даже если паспорт был просрочен после сентября 2023 года. Сейчас для белорусов в плане легализации это очень важный вопрос. Насколько сильное взаимодействие, точнее, было ли вообще взаимодействие от координационной рады, может быть, вашего офиса? Может быть, вы могли бы прокомментировать этот момент? Взаимодействие с кем? С властями Испании, либо с МИДом в Испании? Ну, смотрите, во-первых, без менавіта нашей коммуникации этого никогда не случилось, потому что где Испания и где Беларусь, именно то, что мы все эти 5 лет адвокатировали за белорусов, мы смогли доказать всему миру, что белорусы не режим Лукашенко, пока наказываете режим, помогайте белорусам. В Испании, на самом деле, там столько проблем, они вообще заточены в Латинскую Америку, да, им до Беларуси очень далеко. Личные отношения с министром иностранных дел, постоянная работа с парламентом Испании позволила им сделать этот шаг. Вы просто не представляете, какой-то колоссальный труд в одной стране даже, да, сделать такую регуляцию, чтобы просроченные паспорта принимались. Такого никогда ни для кого не делали. И поэтому, когда вы, знаете, вот так вот небрежно задаете вопрос, какой-нибудь вообще вы там рядом стояли, мы просто это сделали. То же самое, что было, в той же самой Германии, да, когда Анна-Лена Баербург была министром иностранных дел, потому что хорошие отношения, потому что есть доверие, потому что они видят, что белорусы стараются, потому что видят, что мы строим институты, которые не просто ради институтов, а которые работают и пытаются решить проблемы. Был документ тоже направлен в немецкие миграции, что просроченные паспорта белорусов принимать. Это просто, из рук вон выходящий, такое никто никогда не делает. Это просто ежедневная коммуникация, построение отношений приводит вот к таким результатам. И поэтому мне настолько важно, чтобы не только работала, я как в политическом поле, но чтобы министр иностранных дел Испании видел запрос от белорусов, что им это тоже надо. Потому что, извините меня, я приезжаю в любую страну, мне задают вопросы, что вы сделали здесь, почему у нас до сих пор нет документов? Господа, мы все за это ответственны. Я приехала один раз, я поговорила на высоком политическом уровне, должны быть запросы в парламент, должна быть постоянная работа с группами за демократическую Беларусь, которую мы тоже вот так вот зубами выгрызаем. Должна быть работа белорусов. Поверьте, без этой работы про нас просто забудут. Как говорил товарищ из Беларуси усатый, что перемелют в мясорубке и выплюнут, то так было бы и с нами, если бы не наша работа. Я имею в виду наша вся, я не говорю только про офис. Поверьте мне, белорусы играют огромную роль, когда они активные. Поэтому мы работаем с диаспорами в каждой стране, чтобы найти правильный способ решения именно проблем легализации. В некоторых странах есть travel docs, паспорт замежника, вот как в Литве, например. Да, в некоторых странах нету, и тогда нам надо вот таким способом пытаться решить проблемы белорусов. Это в каждой стране свое законодательство. У меня 2 человека в юридическом отделе, да, у меня в офисе, да, поэтому нам нужно со всеми юристами в каждой стране работать, чтобы найти самый оптимальный выход из сложившейся ситуации. Поэтому, да. Нам очень благодарны белорусы Испании. Спасибо за вопрос. Що справді треба бути всім активними. Наприклад, я сподіваюся, що много людей в этой зале отправили анкети, як откази на громадське міркування чергового раз подаденого проекта ПІС про замежників, отримання громадянства і так далі. Ось зараз іде громадське міркування, там любой чоловік може, там не треба навіть підписуватися, любой чоловік може заповнити свою просто анкету і, значить, буде уряд удазім Сейм отримає фідбек від білорусів, які покажуть, що нам важно то-то і то-то і то-то,
а вы хочаце закрыць луку. Пожадана аргументавана, але хаця б не. Там зараз усяго пад гэтай уставай 156 анкет было сёння раніцай. Як бы гэта вельмі мала. Беларусаў у Польшчы десяткі тысяч і сотні, ну так, десяткі, напэўна, хто не можа вылікаць, скажем так. І усіх хвалююць пытанні грамадзянства, пашпартоў і іншага. І як бы, калі ласка, вось гэта самы просты шлях людзей. Дякую вам вялікі. Дякую. Короткую реплику попросим Надею выкласти ссылку эту у Хави. Калимон. А эту... Як это называется документ? Я скину куда-нибудь. Самый главный вопрос, А ёсць адно, ну ёсць жа суполка Беластока. Ну, з нейкі чат. Беларуси Белостока есть, да. Надо не шматлевых, а у нас будет самый раз. Добре, ми викладемо в каналі Хаба і ви всі запомнили. Так само подписи записують усі. І так само може уже тут хтось нас собрав, подписав, і Варшаві може. То сьогодні нікого не випускайте, поки анкету не заповнюєте. А гэта будзе ўжо самі людзі захочуць. Дякую вялікі. Я хотела сказать, по-перше, про пенсионеров. Мы занимаемся этой проблемой. Кожен пенсионер у Польши, вне зависимости от того, робить нечто офис, або не робить, может податься на польскую пенсию, свою пенсию белорусскую перевести у Польшу, зробити вирівняння до мінімалки і користатися тими ж самими правами і можливостями, які користаються польських пенсіонерів. Це все не вельми легко, але робиться. І навіть наші білоруси, наші жінки, які мають на даний момент у Білорусі кримінальні справи, змогли свою пенсію перевести в Білорусі, у Польщу і цим користатися. Але у мене питання більш морального вибору. Я б хотіла повернутися до 2020 року. Яка була ваша політична позиція, Світлана, нам не відомо, але вельми відомо, яка була у вашого мужа. Він підтримував анексію Криму, він був адвокатом руського миру, він підтримував руський мир, підтримував руські ідеї. Він у Білорусі боронив путінських ночних бойков, які приїхали. Він їх боронив, він на їх боку. І мені більше питання до вашого морального вибору. Шмат годов пройшло, ви вельми шмат помінялися, і коли б зараз ви оказалися з тими самими думками, які були в 2020 году, ви пішли б на вибори, ви поставили свою кандидатуру як будущого президента у Білорусі, коли ви і ваш муж підтримували анексію Криму, коли ваш муж підтримував ідеологію руського миру. Це було б це морально і етично правильно. Дякую за вас. Молодчина. Юрий. Минутку, можно по пенсиям я хочу сказать, что треба иметь не часовый побыт, а сталый побыт. И тогда только можно. Я сама была на той. Так, пробачте, можна послухати? Ні, ну коли є питання, чому ні, у нас же дискусія. Я на конт Сергея. Давайте мы не будем перемешивать меня и Сергея, он самостойный человек. Коли вы хоть где-нибудь знойдете, что я там подкрымливала русский мир, Крым, коли ласка, предъявите мне, то, что тычется Сергея, коли ласка, есть махчимость с ним завязаться, и он может полезти будет тут так само в гостях, може на тут таку полезти, то подойдите, спитайте у них. Добре, що у нас нема такої можливості повернутися у Ципрена, у минуле з тим досвідом, яку ми зараз сьогодні маємо. І це добре, коли до 2020 року люди були досвідчені. Я насамрэч вельмі вдячна усім білоруським опозиціонерам, які працювали до 2020 року. І я ж була звичайно білоруська, мені було абсолютно обіяково, що відбувається в Україні. Це не дає мені ніякої пошани. Это то самое, что отчували там большинство населенства Беларуси. Я ще раз хочу підкреслити, що ті люди, які супротивляли Лукашенку, починаючи з 94-96 року, вони мають велику, повинні мати велику повагу від усіх білорусів. Бо вони
будучи невеликой колькости, они просто захищали боронили Беларусь и дали нам магчымасць созреть у 20-м годзе. І поэтому тое, што адбылося ў 20-м, гэта перш за ўсё дзякуючы тым, таксама з апозіцыянерам, якіх вы зараз лічыце там старой апозіцыі, якія просто нас прывялі да таго моманту і змаглі падтрымаць у 20-м годзе. Таму зрабіла б, я не зрабіла б гэты выбар, маючы гэты досвед, я думаю, што зрабіла б, калі была ў той же самай сітуацыі. Бо мой тады выбар, ён не быў палітычны. Ён не быў палітычны, ён быў дзеля кахання да майго мужа, потым я влюбілася ў беларусаў, калі бачыла вакол сябе, у кожнага свой досвед. І таму што тое, што адбылося з беларусамі ў 20-м годзе, гэта вялікае дасягненне беларусаў. Калі недасведчаныя сталі дасведчанымі, калі беларусы зрабілі свой выбар у бок беларушчыны. Гэта магло адбыцца, у кожнага адбылася ў розным узросце. І трэба гэта шанаваць, тое, што гэта ўвогуле адбылася, што зараз людзі стаяць на перадавой за вольную дэмакратычную Беларусь, што мы не страцім сваю беларускасць. І тое, што мы до 22-го года, калі пачалася вайна, мы ўжо ўмацаваліся як нацыя, мы ўжо ўмацавалі ў нашых дэмакратычных партнёраў разуменне, што мы не раўняемся Лукашэнку. Калі б не было 20-го года, адбыўся 22-й адразу, нас бы ўвогуле ніхто тут за людзей не лічыў. Нас бы не ставіліся бы так, мы павінны гэта разумець. І таму дзякую вам вялікі, што вы паднімаеце такія пытанні. Дзякую кожнаму, хто ці да 20-го, ці ў 20-м годзе зрабіў адзіны правільны выбар. Дзякую. Мяне цікавіць одно пытанне, і я у Google пытаўся, а зараз думаю, я ж магу у вас пытацца. Калі это сакрэтная інфармацыя, не адказвайце. Я пытаўся, як утварыўся офіс Светланы Ціхановскай. Вось. Калі можна, адкажыце, бо я ведаю, вас вывезлі, вы беспрацоўныя, прыехалі, а потым бац, і Google не ведае, і штучны інтэлект не ведае. А што адказвае Google? А нічога, кажу, мы не ведаем нічога. Я думаю, малодцы, добра замаскіраваліся, бо мне это цікава. Як? Тому што ж не было, вы выязджалі, не было ж офіса. Прыехалі, таксама не было. Ну, ось, калі можна, адкажыце. Просто вам тэхнічныя моманты так цікаві. Ну, як вось эта ідэя з'явілася, як людзі прыйшлі, там, глядзіце, давайте я вам вельмі хутка раскажу. То бок, калі я выехала, у меня, конечно, была ўжо нейкая каманда ў Беларусі, там Александр Добровольскі са мной працаваў, была моя сяброўка Маша Мороз, Ганна Красульна, то нейкі касцяк быў. Потым, калі я выехала ў Літву, там першыя дні абсалютна ў прастацыі, не разумею, што адбываецца, да мяне прыехаў Александр Добровольскі з вялікім досведам, прыехала Красульна і пачалі далучацца людзі. Ось, пачалі далучацца людзі, і тады ўзнікла ідэя, што трэба адчыніць офіс, каб была каманда. Команда была, я нават памятаю, калі юрыдычна гэта было арганізавана, я думаю, што нашмат пазнейшым была каманда. Там медыаслужба, там усе прапановвалі сваю дапамогу. Я памятаю, што там кожны, хто захацеў, мог удзельнічаць у працы офісу. Гэта было такое аб'яднанне проста беларусаў, хто гарэў гэтай ідэі. Ну, а потым нейкі касцяк офісу стварыўся, далучаліся людзі, потым уже Павлович прыехаў, арганізацыі пачалі з'яўляцца. Тут нічога такога крамольнага вось так паступова. Ніхто не прыйшоў там, не ведае, сказаў, гэта будзе офіс. Так само собой здарылася. Дякую. Дякую. А я попала так самая Зарецкая к вам. Как она попала? Бизнес-леди. Какая она бизнес-леди? Как попала она к вам? Как попала? Татьяна Зарецкая. А почему вы именно интересуетесь? Вы должны с Татьяной Зарецкой опозорились окончательно. Я памятаю, что мы дискредитованы полностью, то бок можно не отказывать. Лучше уже не будет. Все? Сколько раз, Слова нема.
Я ничего. Чем больше часу проходит от 20 года, тем больше разрывы между нами и белорусами, которые живут в Беларуси. Это глубокая яма, она развивается. Ви знаєте, а у мене такого відчування нема. Може тому, що я амаль кожен день розмовляю з білорусами внутрі країни, мы постоянно тримаем связь и про шаботы, люди мне пишут, я им отказываю, то бок у меня нема, это як быццам такі штучний пропагандистський наратив, это вони хочуть нас роз'єднати. А у нас обмен інформацією. Люди досилають інформацію, шматлікі люди досилають інформацію в наші медіа. Просто гэта не робиться публічно. Передається інформація, як, наприклад, обходяться санкції, да? Що відбувається у кожному регіоні, що люди, які працюють на певних підприємствах, заводах, так само досилають інформацію. Тобто гэта не відкрито, нема такого відчування, що ми там одні. Але ж яны допомагають, яны хочуть зробити свій внесок, тому у мене такого відчування нема. І яны колькі раз не передавали. Скажи, передайте, коли ласка, нашим партнерам демократичним, що ми тут, що ми нікуди не ділися, що ми так само спробуємо, недзе подпольно, недзе не то, що чакає, рихтується до моменту. Да? Мне, що самое важное, каб люди просто не перегорели у Беларусі, бо там вельми тяжко, як тяжко нам усім, і тут тяжко. Але ж гэту сувязь не губляць, не трэба трапляць у гэтым пастку прапагандысцкіх наратываў. Яны хочуць вас перапэўніць, што Беларусь страчаны кейс, што ўсё згубілі, што, значыць, яма, як вы кажаце, паміж беларусамі, хто з'ехаў, хто застаўся. Калі вы не згубілі гэтую сувязь, то і там людзі не згубяць. Не ведаю, які механізм сувязь з Беларусі була і раней, католіки Беларусі зараз тіснуть. Это уже российский возраст. То есть ситуация с католиками у Беларуси. Ситуация с католиками уже нет. Их тиснут. Верны свою веру. Они за все клянусь могутню ножку. На іх тиснуть, чому гэта павінна паўплываць на адносіны беларусаў унутры краіны і згонку? Ну, я не разумею, як мы губляем сувязь, калі тиснуть на... Это змагання і віри, що люди заховують. Это я приклад. А в основному, кольки так само я інформацію з Білорусі, люди у депресії. І тут люди в депресії, і там у депресії. У вас є інформація з Білорусі, значить ви не згубили совість Білорусі. І білоруси з якими... Але є границі, є інформація, є дезінформація. Ти ж ХБ може дезінформувати вас, так увідали, що ось вас так добре підтримують. А насамрэч гэта... Ну, мяне не інформує КДБ, на жаль. Мотивація є. Хто вас там аховує, так само веде. Можна я вам розкажу приклад, як люди виявляють ще собі супротив такий тихий. Моя сябровка тримала хатню хімію, і як і всіх ходиться, позначатися на посторонок в певне місце. І я її вислав в мілітарі боти, і вона у їх ходить на посторонок. І це є такий супротив. Ведаеце, я вельмі часто сустракаю беларусаў у аэрапортах. Беларусы, якія едуць на працу, да родных, і падыходзяць, Светлана, мы вот столькі там з Мінска прыехалі, каб вылеціць, там ці з Варшавы, ці з Вільні, ці у розных краінах. Калі ласка, мы там. Не думайте, што мы там разгубленыя, што мы моцныя. Просто вось зараз не час. І я кажу, беларусы, не ахвяруйце сабой просто так. Просто трымайце вось гэта адчуванне 20-го года, пасля адчування салідарнасці ў сабе, бо яно спатрэбіцца. Я ўпэўненая, што многія робяць вось такія мелкія рэчы, якія ў рамках рэпрэсіўнай машыны Беларусі, яны вялікія, яны аграменныя, але яны робяць, каб вось ведаеце, ўсё роўна так трымаецца. Машина рэпрэсіўная. Яны узброеныя, а узброеному чалавеку бояцца абезброенага оружия. А есть тисне своей зброї. Мы не маем ничего разробить ни тут, ни там в Беларуси. Вот ниводная краина Европы не даст формировать белорусское войско на своей территории. Не даст. Не даст. Не даст. И хоть мне тут не доказывают, что мы заробим войско белорусское. Не заробится. Ну, не я думаю, у нас есть уже. Где есть? Не, я згодна, я чтобы не встречаюсь.
А як ситуація на українському векторі? Ну, вы все ведаете, что мы зустрілися з Федором Зеленським. Після гэтага у нас ідзе вельмі добрая шчыльная камунікацыя як з міністэрствам, так і з прэзідэнтурай. Той факт, што вымушана мы перенесли візит, гэта звязана з звонкавымі геапалітычнымі падзеямі, мы павінны гэта разумець. Я ведаю, што зараз уже зацвярджаецца фігура спецпрадстаўніка па Беларусі ва ўкраіне, што візіт рыхтуецца, пакуль яшчэ незразумелай даты, бо перш за ўсё там з прычын бяспекі ўсё роўна не будуць гэта аб'яўляць да апошняга моманту. І зараз вельмі шчыльная павестка у прэзідэнта Зеленскага, але вось той узровень супрацы, які мы маем зараз, гэта, конечно, неба і зямля з тым, што мы мелі раней. Фактычна ўжо адчыніўся офіс місіі за дэмакратычную Беларусі пад начальствам Светланы Шацільнай, ўжо праводзіцца першая сустрэча, першыя мерапрыемствы. Я вельмі рада, што ў нас узмацнілася ці палепшылася, можа, камунікацыя з нашымі ваярамі. Там таксама ёсць розныя підроздзелы, там тоже ёсць розныя меркаванні, але нашмат лепш было раней, і таксама з беларускімі суполкамі у Киеве, перш за ўсё у Киеве, таксама ў іншых гарадах. І вот таксама людзі, якія там у стане вайны, яны па-іншаму спрымаюць свет, і мы, нашы прадстаўнікі вельмі шмат там працуюць, каб узмацніць гэтыя сувязі, каб мы знайшлі кропкі, дзе мы можам працаваць разам, праз канструктыў. І таму тое, што зараз наше супрацоўніцтва вельмі мяне задавальняе, я спадзяюся, што яны будзе гэты наступны крок, і мы зможам афіцыйна з удзелам прадстаўнікоў урада адчыніць уже афіцыйную місію дэмакратычных сіл Беларусі. І, конечно, зараз таксама вядзецца праца па збору праблем беларусаў. Конечно, першае пытанне, з якім я паеду в Украіну, чым мы, беларусы, можам вам дапамагчы, маючы вельмі маленькія магчымасці, але, конечно, другое пытанне – гэта як павырашаць праблемы беларусаў, гэта і арганізацыі, гэта і банкаўскі рахунак, то бок там шмат чаго ёсць вырашаць і, конечно, распрацаваць такую доўгатэрміновую украінска-беларускую стратэгію. Бо, конечно, Украіна, спадзяюся, што пасля перамогі будзе лідарам у нашем регионе. И, конечно, мы все разумеем, что лёсы наши взаимосвязаны, и нам треба абмеркаваць, як у будучыні нам супрацоўнічаць, бо варианты могут быть розныя, каб яны разумелі, што мы хочам, што беларусы хочуць. І я вельмі вдячна Федору Зеленскаму за яго эту новую прабеларускую рыторыку, што Беларусь павінна быць у складзе Еўропы, бо Федор Зеленскі таксама разумее, што якое значэнне мае дэмакратычная Беларусь без Лукашэнкі, там ужо няма ніякіх ілюзій наконт рэжыму, і таму, конечно, я ўпэўнена, што яны в пэўны момант будуць нам дапамагаць вырашыць нашых праблем. Хотя бы что дополнительный момент, а вот до гэтага, з цяперашняй пазіцыі, а чаму так цяжка шла гэта супраца? Это связано с персоналиями, некими, больше, может, без конкретиками. Коли зашел Ермак, тогда, мне подается, нечто так поменялось. Это, как бы, белорусские демократичные силы набрали вес, и их зауважили. Вот что, как бы, было триггером, что ситуация, уже не триггером, а чему... Коли вы задаете такое питание, то я думаю, что вы разумеете, какие могли быть причины. Я не буду, конечно, там рассказывать. Можно без имен. Да, то бок могли быть разные причины для таких решений. Я хочу просто сказать, что насамрэч мы с президентом Зеленским сустракаліся і до гэтай афіцыйнай сустрэчы, у нас былі магчымасці размаўляць, а то, что уже такая официальная позиция об большем супрацоўніцтве с белорусскими демократичными силами была принята менавіта ў гэты перыяд, но в этом паспрыяла некалькі рэчаў, не буду казаць. Пойдет в Беларуси, демократия, Украина будет лидером нашего региона. Чему не хочешь? Чому Україна буде лідером? Да, чому Україна не хочеш?
У Польщі у нас історична сувязь. Жека Парика, обоих народов. Ну, тому що, глядите, ми повинні розуміти, що як Україна, так і Білорусь, і Молдова, і Армения, Грузія, ми закладники гэтага совка. Да. І, звісно, тут ми ближэй з гэтага пункту гледжання з України, чим, наприклад, з Польщі. Польща вже лідер у регіоні. Польща набирає моц. Просто ми повинні розуміти, що ми змагаємося супроть російського імперіалізму. Україна буде моцная з воєнного пункту гледжання, буде моцная політично після перемоги, і вона зможе диктувати умови. Вибачайте, ось колись медленно нарушали, що коли буде ядерний удар, то вся Україна вже не працює. Тобто всі дрони вже не працюють. Я боюсь, що може бути у Путіна нечто там у голові, і він натисне кнопку. Военный эксперт. Уже нічого електронне не будуть працювати. Ну, слухайте, коли ніхто натисне вже кнопку, то вже усі буде без будуть літати дрони. Добре. Шановне господарство, ви ще хотіли? Давайте Окошня і все, бо вже якби ми перебрали час. Дякую, я розумію, що мені можна дати. Дякую. Калісьці, я сподіваюся, що це буде вельми хутка. Демократичні сили приймуть владу, змінять владу в Білорусі. На вашу суб'єктивну думку, наколькі білоруси замежжа і ввогуле демократичныя сілы і цяпер гатовыя да скаардынаванай дзейнасці і дзеянняў на дадзены момант, і калі не, то чаго бракуе і не хапае? Вы маете на увазі скоординованных дзеянняў ужо, калі пачнецца працэс транзітны? Так, прыняцця ўлады ў Беларусі. Ну, я спадзяюся, што вы все разумееце мэту, якую мы хочам дасягнуць. Яна не менялася з 2020 года, гэта сумленныя выбары ў Беларусі. Так? То бок у сумленных выбарах выбіраецца новы прэзідэнт, арганізоўваецца ўрад, так, парламент выбіраецца, то бок гэта працэс. Як скаардынавана гэта будзе выглядаць, канешне, залежыць ад беларусаў і ад тых структур, якія працуюць ужо зараз. Таму мы рабілі ўвогуле інстытуцыі, каб ужо зараз мы маглі падрыхтавацца да гэтага транзітнага перыяду. Пішуцца дакументы, рэформы, якія трэба будзе хутка прыняць. Пішуцца дакументы па люстрацыі, пішуцца дакументы па транзітнаму перыяду. Там на кожны перыяд, што трэба зрабіць у ідэале. Да? Мы ж разумеем, што ідэале ніколі нічога не бывае, і ты не можаш прадугледзець там 10 000 сцэнарыяў, якія могуць быцца. Але падрыхтаваць інстытуцыі, падрыхтаваць магчымую, я не ведаю, колькасць, наколькі магчыма вялікую колькасць прафесіяналаў для будучага кіравання краінаў, гэта тое, чым мы займаемся. Можа, многія людзі, якія зараз ужо працуюць у мясцовых уладах, там нават у парламенце, яны могуць застацца, калі яны не рабілі шкоды. Не здійсняли супрочеловечества. То бок яны могуць далей служыць Беларусі. Мы разумеем, што гэта працэс, так, гэта не адбудзецца ў адзін момант. Але я ўпэўнена, што беларусы маральна мы гатовыя да вось гэтых цяжкасцяў нават пасля перамен, ведаючы, што гэта дзеля будучыні. Ніколі гэта ўсё так лёгка не праходзіла, ні ў Польшы пераход ад дыктатуры да дэмакратыі. Нават у многіх краінах і тыя, хто быў каля дыктатара, таксама аставаліся пры ўладзе, і потым, канешне, нацыя павінна прайсці праз reconciliation па-беларуску, праз працэс примирение, да, паміж тымі, хто здзейснічаў злачынствы і ахвярамі. То бок, гэта працэс, але я думаю, што мы да гэтага гатовы. Ёсць прапісаныя варыянты, ёсць прапісаная тактыка, да? Там можа быць многа розных спальнікаў.
І тому у нас є ціна, якого ми притримуємося, ми готуємо для цього професіоналів, готуємо для цього інститути. І просто задача і буде не допустити хаоса у некий певний момент. Я впевнена, наші замечательні, цудовні білоруси цього просто не допустять. Дякую велике, що прийшли. Наприкінці зустрічі я хочу в справе готовности Дарьи Светланы, что вы сказали, хочу вам передать питание от белорусов с Беларуси. Это, я сегодня их отрымала, одно слово для вас, люди написали, бо яны не могут написать вам в комментариях у тредах, не могут написать в комментариях у Фейсбуку, зрозуміло, по яким причинам. Ось, таке прийшло повідомлення приватного типу. Коли ласка, поставтеся до його серйозно. І през вас передати відкази? Ну, можна, ні, просто... Ні, серйозно розумієте, люди це як пропанову? Як пропанову для вас, для дій, для коли будуть питання, ідеї для... Уже тепер люди відчувають увагу до своїх проблем, надію і відчування, що вони не одні в цій ситуації. Это с маленького города, это не с великого города, это с провинции. Ось, і якби, там є питання, по яких можна разом робити. Наприклад, друге питання, по яких вже тут економіка, соціальна по яких партії так вже працювали коаліція. У нас видите, чого немає білорусів для нормального функціонування парламенту. Это то, что мы зараз пробуем робить в Координаційній раді, это партийности. У нас не все люди розуміють, хто вони по ідеології. І насамрэч ми вельми мало гэтаму уваги надаємо, бо мені здається, що це не таке важне питання. І так само гэта культура, вона так само буде формуватися уже, коли буде така можливість. Зараз немає можливості там партії нові створити, хоча люди і спробують. Ось ця фракція – це протопартії. Ви розумієте, яка вам ідеологія ближей. Сьогодні ми розуміємо, що є вже усталювані партії, які знищили Білорусі, і вони протягують працю. І можна, звісно, я так думаю, що в цій партії уступати. Але ж, звісно, це партійна система, і ще треба усталювати. Це те, чого нам бракує, і те, як працює увесь європейський парламентаризм. Дякую велике, між заплітається язик. Я з самого раннього